Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na nuguraan na kayo tilubong laglagipen nyo asya tim mo na aginura na nukukwa na kayo tilubong ayaten na kayo kumatilubong akas kukwa na ngem saan kayo at tagalubong no di kat pinili na kayo manipod dito'y lubong kat daytoy tiga po na aguraan na kayo. Good morning. Good morning ako. Happy Fiesta. Nagkitama tayo kasi napuyatan na nagbuyat eh. Sino na nga ba? Kanya niya, hatlo lang uno. Ayaan. Kung ano, contest ni senior citizen ko man. Kung makita na sino ti kakurit-ritan. Ngala, happy Fiesta niya. Fatima, ti patron tayo. Fatima, adda tallo akang runaan a mensahe ni Apo Santa Maria kadagiti tallo nga ubing idi nagparang ijay Fatima. Sino dagiti nga ubing? Nya? Nene. Lucia. Idan sa mo nang Luseng. Jacinta kay Francisco. Juan Diego ka no? Apay Lourdes? Kada talo akang runaan nga mensahe na. Umuna, baga na di jay, conversion of the heart. Panagbalbaliw ti puso. Apay ang amin. Apay ang panagbalbaliw ti puso ti umuna. Anya di panagbalbaliw ti puso. At dagamin dagiti tattao nga awan ti puso na, di man? Agsori ka lang aro din ka, ay, uray na niya kukuhan. Itagbat ko ti bato. Awan puso mo, uray. At dagamin dagiti tattao nga natangken ti. Dagiti dagitay hang nga mamakawan. Haan nga agpakumbaba. Kinarigat nga mautangan. Dati talaga natin mangkang natanggan na ata puso na din hati ko na dito conversion of the heart ngamin no ti puso anya ti conversion of the heart anya ti tartari gagayam niya po Santa Maria dito no ti puso kaamong nga isakit ni kabsat mo ammo marinam di jay kasapulan ni kabsat mo katulungam nga isakit dayjay tinaluknen, dayjay ti adda puso na. Apa inya nga tan jay naluknen ti puso na katukad na nga tilwati. Amo yung tilwati? Haan? Dati man nagluwa? Nga dalabas ka? Agredwar la di apo na mo itidekar ka? Kung namalaki di mo no dahil tayo nag-graduar mo ti abuka daw no kwa mo takwa makasangit abaya makitag di apo kay stage ka nya ulog na awa diyan luwatik diyan kala ko marita ni nakabasbasin abanak sang-sangitan na apay no kas jay nga tan equivalent na nga ta nga naluunan di puso jay taon tinaluunan di puso na isu jay haan na may iturot ti agi agurnong tiguran. Uray na tay napanguram taman ta nasaktan madamdama no dadduma isupay at pakpakawan. Uray basol mo no daddumahan na maiturod isupay ti agsori. Adda mo dali tay bato ti puso na agdadata lang arod nga basol na nagtangken ti ulbog na agpirok pa iti akin basol di basol na haan na kaya ti agbabawi dayjay ti narigat ti pan nakaisalakan tadatay amin managbasol tay amin datay amin nakapsot tay amin ti berberuken ni Apo Dios nga ibagbagan ni Apo Santa Maria dayjay tarigagay nga agbabawi ammuyo ti panagsori ammuyo ti panaglo ng ti puso dayjay ti katuridan nga tao di makaiturad nga mangibaga ti sorry makaiturad nga mangibaga ti pamakawan tanarigat namin ti agpakumbaba di man
Nanguruna no tagapatiki ka. Ay, masapol masyakti. Nariga namin di agpakong baba. Ketika turutan apuso, di di agbabawi nga dumawat iti pamakarigatan namin di dyan. Nung ti katangkenan apuso, katurudan iso di makaiturad nga agpakong baba, makaiturad nga agsori. At dadagit ay kakabsat nga uray no, handa maiturad nga adda kagurgura da. Handa maiturad nga adda manggurgura kanyada. Uray basol di, kaapapad ako man isuda pa iti dumawat ti pamakawan. Ngam adda dagitay puso nga katatangsitan. Haam mo pulos abaken. Urag malmalong din talong aldaw yung agsubsuban. Talaga na diyan natangken di puso na iso diyan ti kunana conversion of the heart. Conversion of the heart. Panagbalbalo di puso agbalin a manadaya, agbalin a napakumbaba. Maikadwa niya ti mensahe na panagbabawi ka dagiti basbasol. Panagbabawi ka dagiti basbasol. How many times nga dumawat tayo din Apo Diyos ti pangmakawan? How many times nga kas ano kapudno di puso tayo nga nagkamali tayo kasi tatarigagay nagpakawan. Ti may kaalo nga mensahe na dirijay agkamang kini Apo Santa Maria to pray the Holy Rosary. Dakay kuma at tagapagtiki ti kalalaingan nga agrosaryo. Ni Apo Fatima isungor nga the rosaryo na. Pray the Rosary for the conversion of sinners. Kunana iso nga dakay kuma ti kalalaingan nga agrosaryo. Agtitipon da ito, nalaing ka nga agrosaryo, agbabawi ka kadagiti basbasol mo, adda pa nagbalbaliw diya puso. O, mawatan niyo di bagbaga? Haan nga mabalin nga, agsisina da ito eh. Haan nga mabalin nga, amumla ang tagsanto rosaryo, nga nagtangkan ta pusom. Agtipon da ito, damor nga yung preda rosary, damor nga agbalbaling jipon, damor nga agbabawi ka tibason mo. Tingnan nakasulisulit na kitaan. Nakita pa yung managilig ti Santo Rosario. Piman ustuman agrotrotrot di Rosario da. 1972 pala Rosario da. Pugsatan iso pala Rosario. Magagarang agrotrosario. Ave Maria lang to katigla yata Maria ni ako yun. Di na maipapapuso. Nagadda yung majilwalo kinjibyan. At napang minakibisaan May 3 jay bigan jay basimbaan nga basit di kalsada nga nagkuros siniraan dan dahil sa pawon dahil pagmisaan hindi malpas ti misa ado mo dali tayo osyoso datani Father Lobo intay ag-bless nagdadarot daw may ag-bless dahil mo ni nanang bakit nga kasangwan pa yung isupay mo ti kapigsaan ti kanta idi misa idi maidor uray kami sa misa tayo maidor ta yan pa rin nagdadarot namin mga umay siyempre nakasarukod mo ka maidorunan ay kay supay kapigsaan ti kanta maidi misa nga idi maidorunan uray kami sa misa naguyo mo kalarabas uray kami sa misa tayo maidor ta kagamyak makasdyan ako na umatang niya madang ti osyoso nga umay ag-bless. Kasi mo lang nagsanto rosaryo ka, ngam di puso mo nagtangken. Di puso man na mo ti makawan. Isugarod nga di pa nagsanto rosaryo pay laon no addaan ka ti nagalos a puso nalinis di pa nagkararag addaan ayat. Haan nga pan nang palbi. Nagiting mo daduma ka, Ave Maria, nagpakati grasya ng Pidjit, Santa Maria niya, Pidjit sa Ave Maria. At nadanon ko ang may sa barangay, sakbay timisa ang Santo Rosario da. Pinartakan, urayag lang matitilang, sumurot ak, urayag lagas ma, Ave Maria, Santa Maria niya, Pidjit. Dandani na malpasan ko ng balbalyan nyo, irugiyaw. Dagtagalamin ng Father ka, malagat timisan, urayan. Irugi tayo, lapadasin nyo from the heart, Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos,
kasjay magdami, dagiti madaduma gamin, dagiti duang agidada ulo, inredis, di mariyarap no katiga, aggurgurat na maganin. Chismisan di may sa Japaner, chismisan, sada agilip ti Santo Rosario, inredis, di mariyarap no ko, sikan, Santa Maria. Kas ano nga rod, ayan na nga rod DJ, ayan na rin, may sa gamin DJ, kung na conversion of the heart, panagbabawi ti basol, niya, ken, panag Santo Rosario, haan mo mapagsisina nga min DJ, ha? Di mensahe na po Santa Maria, haan na Santo Rosario laan. Santo Rosario laan nga awang mo ti epekto na, awang mo ilang mamaay na. Uray ko nang nagbabawi ka magkadagiti basbasol mo, no ang nagbabawi ka kadagiti basbasol mo, ikararada mo tinubong uray Santo Rosario. Tagbalbaliw tinubong. Kaya so no, habang nga agkarkararag ka, so tayo ko namon, dahi takararag yun, umayak ito'y, agin na mga tawanan, agawid ako, di ba'y nagbaliw. Awan sa apay ti simmingpot, nagbaling ka nga rin na si Mara, nagsing-singpot kayo mo di awanak, agawid ako man laangan. Kaawan lakit tinatukay ti puso na nga dito, mangibagbaga nga, say-saya atin tayo, uray ka may sa Santo Rosario, no na impapusuan, makatulong ti pan nakaisalakan. Uray mo na sa ngaribo sa Santo Rosario, no panong palbilit nga awang mo ti kaipapanan na, anya nga rin, ayan na ti puso nga agbabawi, ayan na ti puso nga, ayan na ti puso nga agaya, ayan na ti agbabawi ti basbasol na, ayan na ti agpakumbaba. Iso nga rin nga ko na, ni Apo Santa Maria patron tayo, dagiti ti mensahe na, ang kay kumamong umay sermonan tatang, hanyo kumakasapulang ti sermonan, hindi ko masuangkot ang ito yung nagsasanto kayo. Sakbay nga mga niya po padi, laik kanyo pa'y dagita ubin, hanyo bugbog takan. Sakbay nga, igatang mo ta. Ay natay kiday mo na away kurimat-mat ng awangan. Sakbay nga igatang mo ti kurimat-mat ka, gitaon mo pa'y dagitay mabisin, pakanumpay dagitay kaaruba. Kuwan, sakbay ko mga agsusumba mga German mga ganyan, ang banayat ako. Napan nyo kumapay binisita, dagitay masaksakit, pinakan nyo at ida. Alam mo yan mo tanaw, sumiksi kayo nga nagdata pa ng rikos, yung tipatiki nga, nang pakan ng tulong ka dagitay masaksakit nga, di apostolate tayo garudan, tanadalos nga rin di puso, halakang mayat kumaan, ti kumailayb yun, dahil apan nyo pinadigos ni Lola, awang kagbalay na, apan nyo sinultok dagitay aglutan, di may mayat kumano di jay ilayb yun. Ani bagbaga na di ko gapot tayo iso ti patron tayo, haantay ko makasapulang sermona, G6 tayo, alam mayat mo, di social dimension naman nga, agregat di ka, tulungan tayo, paraburan tayo, ibingayan tayo, mayat tayo dyan. Nang dagiti agsakit, dagiti ko problema nga agasawa, da kayo nga nataktak ng nga agasawa, ingkay ko matugtugawan nga bagbagaan, alagpin nakawag kayo, aginanos kayo, tapno mayat ti pamilya yun. Dagitay mamartak, dakay kumati para tagay ka, handa unay agbarbartak. Basit laan, kang tumaturogan uston. Lanaan na ka man niya po pa din, madalong ka man na. Dagay niyo kumati apostolit, isati ko na tayo, no kumano nagbalbati mo di puso, no kumano nagayatan di puso, bungat ti panagkarkararag tayo, ti mensahe na po Santa Maria, na adda kumadagitong yun. Nagmayat ko maday jaya. Congratulations apak ti kita. Apo, rumor anay. Sponsoran day jay. Ora siya sponsoran day jay. Antay, umutan at man kagpa-check up nila kayo. Awanin. Antay, hanga makaangis ni ina nga. Umutan at man din ipa-check up. Naibos. Nangipanam di kwarta. Banda, tang tudong-dong
alaha nga dakes nya no adalaki di ngam di puso maya no paragsakan tayo ngam ti bagbaga na dito no addaban nagbali di puso sa bagay hang kailahan mag nga maudi ngam adda ko maana kitaan di pagsayaatan ni kabsat pagsayaatan ni kaaruba no addahaan nga agsarsarita nga kaaruba ingkay alaan da pagtimugan yun ingkay tumulong nga mamagkakapya ingkay tumulong magbisita ka dagitay masakit day jayan ha no kumano day ta nga day ta mensahe ni Apo Santa Maria manutawanan nga piyas-piyastaan tayo iso kumati kang murunakan karit ka na kayo sumaro na piyesta ore ka awanak ton ke sakbay yung planuan dagita dekorasyon na glitters nga dyan kamo no sino dagita kagayong kung nagdekorar dita plangon nyo amin na manong rabi nga nagbongga timang plangon nyo ko anyamot ti maitulong tayo kadagita kakabsat nga nakapkapso mangbuo tayo man ti may pautang nga pagnegosyo na mangkita kayo man, gumatang kayo man, tiikat ta itulong tayo, hantay lamang namat sa bali. Sadot magamin na kita kaadal. Huwag nga ro, tawang mapagtrabakuan da. Mammartek na mo, awang gorod o braon da, di siya lang tan, tagaigit ti baybay na tan. Kasi na niya kung di social dimension na di pamati, huwag adragrag sa, di social dimension di pamati, isungar ti social action. Tulungan ni kabsa mo no kumano nagbungan dahil nga mensahe ni Apo Santa Maria iso kumati priority tayo ala nasayaan congratulations naragsak titis tayo gumintuman nga maminsan ka sakbay nga maplano dagito ito umunaman dagiti kakabsa santo may kadwa dagito gudwaan tayo di budget tapno maitulong kadagiti kakabsa nariga mo na puros duluaw nga pakpakan. Taapa ya, siyempre nagano agpakan na tagapagtingin, manungal daw agparpartinan, di na nagtrabaho. Ikan nyo ati pagtrabaho, tumulong na dagiti pagtrabahoan, nagagagat ito, kurang laan mo dadungan. Kadagiti anak yung nga marigatan na agbasa, scholarship, patiki, barangay patiki, mangurunong tayo, tumulong tayo. Tapno ada social dimension di jay ragrag sa akin pamati. Dahil ibagbaga nga conversion of the heart. Ngam no, lahat pabasa tayo kung ang kajiposon kami yung kitakit. Baka grade 1 na ta. Baka di ba nag-grade 1 na ta masikugaw. Nagdakitakit na, ay kaadayo pa. Alapadasan tayo kakabsat. Happy fiesta kada tayo. Ti anda nga fiesta. Agragragsak tayo. Gaputa ado ti parabor ni Opo Diyos. Amuyo din naggapuan ti piyesta nga sao. Na Spanish time da kita. Gaputa nag-uurnong da nga agyaman iti original na dayta, ag-uurnong da agmisa da agyaman kini Apo Diyos kadagiti parabor. Kang runaan di misa. Ngem gaputa nag-uurnong da la agaayam kayo agiinnampitan kayo. Agraragsak kayo aginggana nga nagbaling nga official nga ay ayaman. Nalipatan damot dayjay kang runaan dinasanton amisa nga pagyaman haan ha agturong lat isulat ti kang runaan isugor na piyesta pagyaman agyamyaman kini Apo Dios kadagiti parabor na kano pagyaman dayjay ragragsagon awang problema ngem-haan nga maisakripisyo dayjay kang runaan ala happy piyesta kada tayo dagiti agpabunyag agpasamo kayo dagiti mga anak agtagder kayo iti likodan daganay datuyon ti mabunyaga